Piancil lian 27 sungah Jakob in bang hangin khemna tawh Isaac thupha ngah hiam? Pasian in a nu gil sungah a om a kipan Jakob thupha a pia khinsa hi napi in a hun a tun ciang bang hangin khemna tawh thupha ngah sese hiam? Bang hangin Jakob in a zuau thu tawh a pa khemna tawh thupha ngah sese, thupha va la sese hiam cih dotna le hih thudong pen i lungsim sungah a om pian, hih dotna tungtawnin a om pian ka sak khat in bang hiam cih leh zuau khemna tawh thupha a kingah thei hiam cih pian khat a lungsim sungah om leh kilawmsa ing. Hin tua hin a diakdiakin tua thu a masa Jakob in bang hangin khemna tawh thupha ngah sese hiam cih bulphuh in le zuau khemna tawh thupha kingah thei mah hiam cih zong tawmkhat lungngai kawm in ah, tawm hih tawh kisai kikumsuak ding hi hang. Jakob te unau, a pa, a upa, ci ni, u i cih ngakngak hang bel amau a kipeng uh hi in ah, Esau pen a paikhia masa zaw hi lel a, a second pai maw, a minute maw bangzah hiam khat bek a a kihal uh hi lel hi. Ahi zongin ah, Pasian in a suah ma vua, a teelsa, ahih kei leh a teel lohsa, Jakob ka it a, Esau ka mudah hi ci-in, tua pen a suah ma lim vua Pasian in ah a gensa hi pah a, tua a genna a om mah bangin ah, hih tegel hong suah uh teh a mel mahmah uh zong kibang ngiat lo, a lungsim uh zong kibang ngiat lo, tua zah khan Pasian i itna zong kibang ngiat lo pah in ah tua bangin hong suak uh hi cih tua, a masa in ah i theihsa tawmkhat kiphawksak kik nuam hi hang. In tua bang hong suah khit uh teh hong khangkhang uh in ah, a neu lai khawng pa pek pan vua zong bel kilem luatna om tuak kei in. Ahi zongin ah Jakob in tua a pa khem a, a upa gamluah ding teng a laksak a, thupha ding teng laksak a, a taikhiat in bel amah a kum 40 bang, pha khin tham hi leh kilawm hi. Tua hi in, naupang nawn khol lo, amah zong zi nei hak pawl ahi diam thei khang in ah, tua bangin ah zuaukhemna tawh a pa i thupha na na ngah mah hi. Tua hi in, Jakob in ah zuaukhemna tawh a pa thupha, a pa thupha i cih ciangin hi tengah, u zaw thupha maw, double portion i cih, a pa khanggui, Abraham, Isaac, Jakob, tua dan a khanggui a kizop theih nading a, a pa khanggui Isaac i ta ci a a kilawhsuk theih nading a, u zaw thupha tua double portion pen a va guksak, khemna tawh a va la hi cih tua zong i phawk dingin ah deih hi hang. Tua hi in bang hangin, Jakob in ah a pa khem sese hiam cih tawh kisai Lai Siangtho in bang hangin khem sese cih lian hong gen kei in ah, ahi zongin Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, a khem ciangin bang thu teng piang hiam cih Lai Siangtho in ah hong gen a, hong hilh, hong lakto a, zuaukhemna i a gu a gau zong om veve, Pasian geelna a tangtun sam hangin, tua Pasian geelna ah, a u zaw in a nau zaw i na sem ding, a nau zaw in a u zaw thupha ngah ding. Tua Pasian geelna a tangtun hangin ah, a tangtun nading a Pasian i zia ngak in ahih leh, mihing gim nading, mihing minsiat nading, mihing i buai nading tuamtuam om lo a, ama thu le ama thu ci ni, Pasian zia le tong tawh kituak a hong pai ding hi napi, a tua pen, Jakob in ngak lo in amah le amah a hong kisan tawm, hong hanciam tawm, hong lak tawm ciangin ah, buaina tampi tak hong piang ahi hi. In tua buainate tawmcik khat en suk le hang, a masa penpen in ah, a pa khem nadingin ah, manlang takin ah, a nu tawh a nu in amah a zo masa hong suak, na pa tua ci, tua ci, tua ci in ci a, aman, a pa a khem theih nading a nu in amah holhthawh masa hi. Ama ut, ama i gel masak zong hi khol lo in, a nu in va holhthawh sim, va hanthawn kei ahih ciangin ah, aman zong a nu thu mang a hong hih bel hi. In bang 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 hi ta leh tua tengah buai mahmah in ah, a buai mahmah khit teh zuaukhem cihtak khem in, a khem khit dikdek teh dipkua sasa in ci mai ni. Dipkua sasa in ah, tua bang hih tak kei leh zong a ngah ding tua thupha pen dipkua sa, lau le ling kawm sa in ah tua thupha va la sese hi. Tua ciangin ah, tua thupha a va lak khit teh, lau le ling kawm sa in thupha a va lak khit teh, bang tuak hiam cih leh inn pan a taikhiat kul hi. Tua ma in ah, a sanggampa in amah mudah hi lai, that nuam hi lai maw. Tua zong, thupha hi het lo hi. Tua ciangin ah inn pan a taikhiat ngiat kul hi. Ama i tun ngei nai lohna, a pute omna, a pute tenna Haran ah va tai ding hi a. Tua pen amah inn pan amah kia hi sawnsawn ahih manin ah lunglen huai le bangci ding hiam aw, maingap huai het lo, ahi zong inn pan a taikhiat loh a phamawh hi. Tua ciangin ah a va taikhiat taktak teh a tomin gen leng Haran ah a pute kiang va tung, Laban kiang va tung in ah, Laban khut nuai-ah kum 20 sung vilvel tuu cinga om in ah na sem hi. Kum 20 sung na a sepna ah a pu in ah 10 vei, a limci mahmah in 10 vei khem hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua tawh kisai khat vei nih vei ko i ci khem, i ci khem, i ci khem cih bel a neng a tawngin Lai Siangtho in hong gen kei in. Ahi zongin Jakob in a pu tawh a kihona ah bangci hiam cih leh, Pu aw, ka Pasian in a tuam vilvel in hong ompih zek lo hi kei leh, a kician mahmah in ah 10 vei tak hong khem khin cin, hong guaksuaksak ding a kipan hi cin, ka Pasian a tuam vilvel ah hong ompih man ah a guaksuak lo hi ci-in ah Jakob in na na gen hi. Tua 10 vei a kician mahmah a khemte lakah i theihpi pen khat bangbang hiam cih leh, kum 7, Rachel kum 7 thalawh, a thalawh khit cianga mopawi kibawl in tua cia zingsang cianga a et a leh Rachel na hi loin a unu Leah na hi, kum 7, tua tengah a sum hong suak hi. Ahi zong bangbang hi leh Rachel zong lak beh vet in tua kum 7 thalawh beh in ah kum 14 sung tua bang a buai ahi hi. Limci mahmah a pu khemna khat kimu thei hi. Tua banga limci mahmah a pu khemna 10 vei vilvel thuak ing ci-in ah Jakob in a pu kiangah gen hi. Ka Pasian in a tuam vilvel hong ompih lo hi zen kei leh, hi kei zen leh, hong guaksuaksak ve ni ci-a ci lai hi. Tua hi in aman in a khuamu mel lo, a tu khilkhel a pa va khem se. Khem ta kei leh zong ama thupha ding a suah ma-a Pasian in a gel khitsa hi napi, Pasian zia en lo in ah ama hanciamna tawh tua thupha va lak sawm teh a pa va khem. A pa khem vial ahih manin, a pa khatvei bek, khatvei khem ahih manin, a pu in amah kician mahmah in ah 10 vei tak khem hi. A pa a khem in ah minute tawm khat bek mate, tuu khat go in ah hih tingtung in, keel khat go in ah hih tingtung ci ni, hih tingtung in ah tawmvei sunga man ahi zongah a pa a khemna hanga a kician mahmah a pu in 10 vei khem in kum 20 sung thapai ahihna kimu thei hi hang. Tua khit ciangin ah bang om kimu thei lai hiam cih leh, tua a pu in ah 10 vei vilvel a khem khit teh a kum in ci leh a kum 20 bang kai in hong bei ta in, tua khit teh a pu kiang pana hong taisim pian mawk ahi ve. A pu i omna le ama tuucinna ni thum khawng a kigamla, ni thum lam, ni thum lam tun maw, tua tan a kigamla ci leh ni thum ci lehang a tawm pen tai 60 tai 70 pha ding hi. Tua teng pana amah a pu kiang ki-report nawn lo in ah hong ciah vingveng a innkuan teng le ama i ganhing teng tawh. Tua bangah hong ciah vingveng ciah a pu in a zak cianga nungdelh hi. Hi in tua a nungdelh khit teh buaina zong tampi tak om beh to. Tua khit ciangin ah Esau tawh kimu ding lau mahmah, bang hang lau, Esau i gam ding teng aman va khem khia, va hei khia ahih manin ah Esau tawh kimu ding zong lau. Ahi zong tua bang teng tawh kum 20 khit ciangin ah a gamah hong tung kik hi. A gam hong tun kik ciangin bang hamsiatna khat ngah beh hiam cih leh, amah a tuam neih, aman zong a tuam neih, it cih taka a it a nu Rebekah om nawn lo hi. Jakob in ah Esau tuam neih, Rebekah in ah, Isaac in ah Esau tuam neih, Rebekah in ah Jakob a tuam neih. Tua hi in ah Esau tua hun ah na om lai, a pa zong na om lai. Tua hi in ah kum 20 sung a pu kiang om khit teh hong ciah in ah, hong ciah ciangah a pa na om lai, a sanggampa zong na om lai, a sanggampa in amah mi 400 tawh dawn hi lai. Ahi zongin a om nawn lo pen kua hiam cih leh a nu na om nawn lo hi. Jakob in ah a pa a va khemna hangin a it mahmah a nu tawh a kimu ngei nawn lo hong suak ahi ve. Leitungah. Kum 20 sung a pu kiang va om, lungleng mahmah sa a om ci mai ni. Hong ciah, hong ciah ciang lawp mahmah kha mai ding. Ahi hang a nu na om nawn lo. Tua hi ciangah a zuau khemna gu khauh mahmah hi. A nu nangawn a mu kha nawn lo na na hi hi. Tua khit teh a tawpna ah bang gen nuam lai hiam cih leh, a pa a khem zah khat in ah amah zong a tate in ah a khem hi. Joseph a ute an puaksak dingah a paina ah a ute hong ciah ciangun ah Joseph i puan, khala tuamtuam a gawmsak a, puan hoih mahmah khat a bawlsak, tua puan pen, si le nai tawh kidim a, om sansak ziazua, omsak ziazua uh in tua pen hong tawi in ah, hong tun ciang vua a pa uh ahi Jakob kiangah, "En o, hih na tapa puan hiam o, limtak en dih o," ci-in ah, va tun uh hi. Tua le Jakob in et cianga a tapa puan lah hi, sisan tawh la kidim zihziah, "Ka laisai, ka tapa, ganhingte in hong balkhapsak, hong ballupsak ahi ve maw," ci-in ah dah cihtaka dah hi. Kap in ah khakham a vei hi mai hi. A si dektak pen mah hi. Tua thu tawh kisai, tua zawh kum 10 val phial hi mai in cin, Joseph Kanaan gamah ulian hong suak in ah, hong suah cianga, a pa a ngah kik theih nadingin ah vai tuamtuam hong hawm ci ni. Tua ma-in a pa a sap ma-in ah, a naupa ahi Benjamin hong sam hi. Hong sap cianga a pa Jakob in Benjamin paisak nuam het lo. Paisak nuam lo lua kisa in bang ci hiam cih leh, a tawpna la paisak loh phamawh ahih cianga, hih Benjamin hong tun kik hamtang un, nong tun kik kei vua leh ka samkang lei sungah na phum ding uh hi, ci ngiat hi. Khamvei in ah si ding hi. Joseph lai in ah zong na gim mahmah ing, si dektak ing. Ahi hang Benjamin om lai sam ahih cianga a thuak kei ka hi. Hih Benjamin si leh kei zong a si ding hi, a ci hi zen hi. Tua zah dong taka lunglen khuangaihna, dahna, lungsim kitapzanna a thuak ahi hi. Tua hi in ah i cih et pak lehang, Pasian zia na na ngak hi leh Jakob in ah, nuamtak leh, a sanggampa tawh zong kitottot kul se lo a, a nu tawh zong kikhen kul se lo, a pa tawh zong kikhen kul se lo, amah zong kikhem suk kikhem toh kul se lo a, nuamtaka a nu a pa tawh omkhawm a gam a luah ding kim lai. Pasian zia ngak loin ama i hanciamna tawm tawh hong kipei teh, gimna a thuap, a thuap in ah hong ngah hi. Tua hi in ah, inn pan a taikhiat kul hi. A sanggampa in mudah hi. Tua ciangin ah kum 10 vei vilvel a pu in a khem cihtak mai in ah a khem a, gina mahmah, kilimci mahmah a khem ahi hi. Tua ciangin ah a it mahmah ahi a nu zong mu kik ngei nawn lo a, tua khit teh a tate tektek in ah zong amah khem in, tua a tate i khemna tawh amah a teek zo phial, a lungsim a kitamzan hi a, nakpi taka khakham a vei lawh ahi hi. Tua zahta a thuakna pen a hang bulpi en to lehang, Pasian geelna zong bel tuamtuam zong om kha ven cin, ahi zong a kilangtang penpen in ah a pa va khem sese in ah, u zaw thupha, double portion va gu sese, a pa va khem in tua pan va ngah sese ahi hang hi ci-in ah mu thei hi hang. Tua ahih ciangin a dotna pai kik lehang, Jakob in bang hangin khemna tawh Isaac thupha ngah hiam? A hang lian Lai Siangtho hong gen kei hang, tua teng khempeuh i muh khit teh bang mu thei hiam cih leh, Pasian zia ngak lo a, amah le amah, ama i theihtawmna tawh a kitomna, a hanciamna hang na na hi kik hi. In hih in ah zong bang thu hong hilh hiam cih leh, Pasian zia ngak lo a, na khawng ei thu in i hanciam tawm mawkmawk teh, Pasian deihna lopi khawng i sep tawm mawkmawk teh, gimna, mindaina kingah lel a, phattuamna taktak kingah khol lo hi. Ahi zongin Pasian zia ngakin, Pasian deih lampi i tot ciangin ah lungnopna, khamuanna, sinnopna ngah hi hang cih tua zong i sin theih dingin ah gen nuam hi hang. Tua hi in ah bang hang hiam, a hang bulpi pen ama tha a suan man hi. Tua ciangin ah Pasian in a nu gil sungah a om a kipan Jakob thupha a pia, a pia khinsa hi napi in ci, pia khinsa hi lua kisa, a suah ma pek vua a gensa hi. A hun a tun ciangin bang hangin khemna tawh thupha ngah sese hiam? Amah le amah a kimuanna hi a. Tua ciang Pasian muang zo lo, Pasian in a gen hangin ah ka ngah kei kha tam maw cih lungsim a neihna hang zong hi peuhmah ding hi. Tua hi ciah Pasian muang zo lo, Pasian zia le tong ngak lo a, amah le amah a kipeitawmna hang hi ci-in ah tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.